Lugupeetud kolleegid, mina olen siis reumatoloog Ida-Tallinna Keskhaiglast ja minul palus Triin Remmel täna rääkida kreoglobulineemiast ja mismoodi see teema peaks siis seostuma tänase teema C-hepatiidiga, sellest tulebki juttu. Kõigepealt, mis on kreoglobulineemia? Kreoglobulineemia on selline olukord, mille puhul veres ringlevad kreoglobuliinid, mis on tegelikult valgud, mis pretsipiteeruvad reversiibelselt kehatemperatuurist madalamal temperatuuril. Ehk kui temperatuur on madalam kui 36 kraadi, siis vere viskoossus nii palju muutub, ta muutub siirupi taoliseks paksuks, isegi perifeeriast ta võib kallerduda, tekib väga ränk mikrotsirkulatsiooni häire ja kui temperatuur tõuseb taas jälle normaalsele, siis see on irreversiibelne, need kreopretsipitaadid lahustuvad jälle ja veri saavutab oma tavapärased füüsikalised omadused. Nii, kreoglobuliinid oma olemuselt on antikehad ja tegelikult on tegemist üsna keerulise kliinilise sündroomiga. Ja milline võiks kreoglobulineemiline patsient välja näha? Kõigepealt tüüpine akrotsianoos, nahalööve, mis on tegelikult vaskuliit, ja nahalööve vaskuliit koos haavanditega, nekrotiseerumisega. Kindlasti paljud, kes igapäevases praktikas paljude patsientide jalgade haavandid, mida peetakse venoosseteks haavanditeks, on tihti pigem kreoglobulineemilised või siis kombinatsioon. Kreoglobulineemia suhtes lihtsalt patsienti igapäevaselt ei uurita. Ja kuidas klassifitseeritakse? Igasuguseid klassifikatsioone on pakutud, kuid kõige levinum on siis klassifikatsioon, PROET klassifikatsioon, mis toetub struktuurile. Ja eristatakse kolme tüüpi kreoglobuliine. Esimene tüüp on siis nii nimetatud lihtne kreoglobulineemia, mille puhul on tegemist siis isoleeritud monoklonaalsete immunoglobuliinidega. Ja teine ja kolmas tüüp on üldnimetusel nii-öelda mixed kreoglobulineemia. Teda võiks eesti keelde tõlkida sega kreoglobulineemia, aga me igapäevases praktikas kasutame ikka mõistet mixed ja see tõttu siin loengus jookseb ka läbi mõiste mixed sega kreoglobulineemia. Ja neid on siis kahte tüüpi, ühe puhul siis monoklonaalne IgM-i poolt moodustunud immuunkompleksid ja teisel polüklonaalse immunoglobuliinide poolt moodustatud immuunkompleksid ja need oma olemuselt on tegelikult reumatoid faktorid. Ja siin on nüüd see koht, miks need patsientid sattuvad reumatoloogi juurde. Nad pöörduvad arsti juurde, neil on üldnähud, neil on liigesvalu, neil võib olla nahalööve ja neil leitakse positiivne reumatoidfaktor. Ja suunatakse reumatoloogile siis tavaliselt reumatoidartriidi kahtlusel. Reumatoidfaktor ei ole reumatoidartriidi spetsiifiline antikeha. Me näeme, et teda võib kuni 80% küll esineda, aga kindlasti on ka reumatoidartriiti ilma reumatoidfaktorite. Reumatoidfaktorit esineb ka tervetel inimestel ja üldse väga paljude autoimmuunsete ja muude põletikuliste situatsioonide puhul. Kus ta aga 100%-liselt olemas on, reumatoidfaktor nimelt on mixed kreoglobulineeme, sest need kreoglobuliinid ongi reumatoidfaktorid. Nüüd esimese tüübi kreoglobulineemial ma pikalt siin ei peatu täna. Tegemist on puhtalt hematoloogia valdkonda kuuluva situatsiooniga. Tavaliselt on sinna gruppi kuuluvad kõik plasmarakkulised neoplaasiad, ka muud lümfoproliferatiivsed maliiksed haigused. Tüüpilise esindajana siis Waldenströmi makroglobulineemia ja multiipne myeloom. Nüüd teise ja kolmanda tüübi kreoglobuliinidel, millel on siis reumatoidfaktori aktiivsus, ja mida nimetatakse mixed kreoglobuliinideks, nemad siis seonduvad reeglina viirushaigustega, eelkõige C-hepatiidiga, et siin me oleme, ka bakteriaalsete haigustega ja muude tekitajate poolt põhjustatud nakkushaigustega. Väga levinud grupp on siin autoimmuunhaigused ja eristatakse veel essentsiaalsed kreoglobulineemiat, mida üldiselt on hakatud üle vaatama, sest üldiselt arvamus on selline, et essentsiaalse kreoglobulineemia puhul seda fooniks olevat haigust ei ole õnnestunud leida. Kas see on mingi tundmatu viirus või midagi muud, mida ei ole leitud.
Ja miks kroglobulineemia, kui ta on kliiniline, kliiniliselt avaldunud, siis tegemist on kroonilise autoimmuunse haigusega, mis peaaegu alati on seotud kroonilise põletikulise haigusega. Ja väga paljus seotud siis C-hepatiidiga. Ja see patogeneetiline mehanism on üsna lihtne. Viraalne antigeen kutsub esile peniikse B-rakkude klonaalse ekspansiooni, mis omakorda viib suure hulga antikehade tekkel ehk reumatoid faktori sekreteerimisele. Ja kuni pooltel HCV-positiivsetel võib esineda mixed kroglobulineemia. Ja siin illustratiivselt siis näha C-hepatiit ja kuni pooltel siis on seal kattuvalt mixed kroglobulineemia. Ja kroglobulineemia esineb ka reumatoidartriidi puhul, Sjögreni sündroomi puhul, siit puudub luupus tüüpilise esindajana ja lymfoomide puhul. Ja vaadatakse seda haigust vastavalt nüüd patogeneetilisele ahelale kui kolme haigust. Viraalne haigus, ehk siin on põhjuslik seos, sealt edasi lümfoproliferatiivne haigus, sest toimub B-rakkude klonaalne ekspansioon, antikehade teke ja lõpuks immuunkomplekshaigus. Ja vastavalt sellele kaskaadile peab toimuma ka ravi, kuid sellest tuleb kohe juttu. Ja siin tabelina, millised viirused kõige tavalisemalt põhjustavad siis mixed kroglobulineemiat, siis kõige tavalisem on C-hepatiidi viirus. Kuni 90% kõigist siis kroglobulineemia juhtudest, harvem HIV, hepatiit B, on artikleid ka hepatiit E-viiruse põhjuslikust seosest ja harvem siis hepatiit A, sütomegaloviirus, parvoviirus, Epstein-Barri viirus, chikungunya viirus, hante viirus, aga ka lisaks viirustele, nagu ma ütlesin, on ka muid tekitajaid, on kirjeldatud kaua kestnud süüfilise puhul, tekib kroglobulineemia, streptokokknakkuste puhul, borrelioosi puhul, neid infektsioon on palju, mille puhul kroglobulineemia võib järgneda. Nüüd esimene, kui viraalne haigus. Mis meile seda kinnitavad? Esiteks, HCV-antikehad on leitavad kuni 90% kroglobulineemia haigetest. Ja kroonilised hepatiidi puhul, kui me neil määraks kõigil reumatoidfaktorid, kuni 75% on leitav reumatoidfaktor. Ja täpne patogeneetiline seos nüüd selle kroglobulineemia, viiruse hulga ja HCV genotüübi vahel ei ole tänapäevani selge. Kuna HCV-l on suur genoomi variaabelsus, siis see kindlasti mõjutab organismi immuunvastust, nii nagu ta mõjutab ka ravile allumist. Ja kindlalt on leitud, et HCV-ga seostatavad proteiinid on sedastatavad kahjustatud kudedes, veresoontes, neerudes, kus nad on siis immuunkompleksi üks osa. Nüüd, kui lümfoproliferatiivne haigus, see teine etapp, see vastuseks siis viraalsele antikehale, mis sellest viirusest pärit on, siis toimub B-rakkude ekspansioon, ehk moodustub väga palju antikehi, mis veel kord rõhutan, on reumatoidfaktorid. On leitud, et HCV-infektsiooniga on suurem risk ka B-rakkulise non-Hodgkini lümfoomi, aga ka Hodgkini lümfoomi tekkele, mida ka näitas Triin Remmel oma ühe slaidis täna. Ja kuigi monoklonaalne IgM tõus on enamasti beniigne, see on seotud just antikehade massilise tootmisega, kuid maliigse haiguse oht on siin ka siiski olemas aja jooksul. Ja kolmandaks meil on nüüd hulk antikehi, immunoglobuliine ja nüüd moodustuvad neist immuunkompleksid. Reumatoidfaktor seostub selle anti-HCV polüklonaalse immunoglobuliiniga ja lisaks veel need viirusest pärinevad osised moodustubki suur immuunkompleks, mis ladestub membraanidel. Sellele järgneb komplementi aktivatsioon, nii kui iga tüüpiline autoimmuunne põletik, mis siis juhtub, tekib lokaalne põletik, tekib kudede kahjustus. Ja kus see autoimmuunne rünnak põletik toimub, millises koes vastavalt sellele ka kliiniline pilt. On kirjeldatud spontaanseid remissioone ja ägenemise, millest see sõltub, ei ole keegi seda suutnud selgitada.
Ja kindlasti lokaalsed hemodünaamilised faktorid aitavad sellel haigusel väljenduda, miks see lööve, mis on olemuselt, on tegelikult leukotsütoklastiline vaskuliit, on alati jalgadel. Seal on tavaliselt hemostaas, need rasked immuunkompleksid ladestuvad seal lihtsamini ja siin juba ette öeldud, et tugisukkad aitavad sellisel juhul väga hästi. Ja kuna see sõltuvalt sümptomitest, kuidas see krioglobulineemia võib avalduda, siis need patsiendid võivad sattuda väga erinevate erialaspetsialistide poole. Nagu oli juttu, nii kui reumatoidfaktor on positiivne, on liigesevalu, reino, ka vaskuliit, suunatakse nad reumatoloogile. Maksakahjustusega, kus ilmselt on ka viraalne kahjustus taga, siis gastroenteroloogile või infektsionistile. Nahalööve tavaliselt dermatoloogile. Glomerulonefriit, membrano proliferatiivne, mis on tüüpiline immuunkompleks haigus nefroloogiasse. Perifeerne neuropaatia, mis võib olla nii sensoorne kui motoorne, mis võib olla üliägeda kuluga neuroloogile ja kõik need maliiksed hematoloogused asjad siis hematoloogile. Ja paljud nad sattuvad sealt meile reumatoloogiasse. Dermatoloog saadab edasi meile, me oleme nefroloogidelt saanud neid krioglobulineemilisi nefriite, küll tõsiselt tihti taga on hoopis ka lisaks luupus, et see asi on palju komplitseeritum tihti. Ja kliinilisest avaldumisest hästi tüüpiline on triaad, nahavaskuliit, artralgia, nõrkusjõuetus, sellised üldnähud. Niisugune korralik reumatoloogiline patsient, reumatoidfaktor juurde ja ei peaks kahtlust olema. Lisaks siis maksahaaratus, neerukahjustus, millest oli just juttu, perifeerne neuropaatia, kuivsündroom, nahahaavandid tüüpilisena, reinofenomen ja akrotsyanoos on hästi tüüpiline. Tegelikult puudub igasugune standardiseeritud klassifikatsioon, mis hõlmaks seda haiguse raskusastet, kuidas seda hinnata, kas mingid staadiumid, midagi taolist ei ole olemas. Ja haiguse tõsiduse ja ravivajaduse või ravivaliku hindamine baseerub tavaliselt eksperthinnangul ja on ikkagi kogemuslik. Nüüd milline või siis näeb välja krioglobulineemia? On olemas ka atlaseid, kus on selline pilt, C-hepatiidi kohta, et C-hepatiit võib nii kulgeda. Kulgebki, aga see käib läbi krioglobulineemia kõik. On nii raske akrotsyanoos, sinna lisandub see autoimmuunne põletik veel, immuunkompleksid ja ladestusaigus ja tekib perifeeria gangreen. Hästi tüüpiline raske akrotsyanoos. Meil on olnud patsiente, kes on nii potisinised, et nii kui natuke külmem õhk kuskilt tuleb või kui ravist rääkida, millest tuleb juttu plasmavahetus, et nendel ei saa teha plasmafereesi või plasmavahetus, sest see veri hangub kohe nendes voolikutes ära. On patsiente, kellel me oleme saanud teha üli ekstreemsetes tingimustes, kus tuleb see palat kütta nii soojaks nagu saunas või on tänapäeva moodsamad aparaadid on juba soendusega mõned plasmaseparaatorid. Ja veel pilte siis krioglobulineemiast. Jalgadel on tüüpiline nahavaskuliit, veel kord leukotsütoklastiline vaskuliit, mis üsna kergesti annab haavandumisi ja tekivad suured haavandid, mis meenutavad trofilisi haavandeid. Ja epidemioloogia levimus on otseselt seotud siis HCV-infektsiooni levimusega, endeemilise situatsiooniga ja seetõttu ta on riigiti hästi erinev. Lõuna pool millegi pärast kirjeldatakse seda rohkem kui põhjas, võib-olla seal on see hepatiiti rohkem. Ja nii kui ikka kõik autoimmuunsed haigused, naised haigestuvad, tunduvad sagedamini. See hepatiiti ilmselt on meestel naistel ühe palju, ma ei tea, aga krioglobulineemiat on naistel rohkem. On leitud, et HCV-positiivsetel haigetel, kellel on HLA, DR11 alleel, need haigestuvad sagedamine krioglobulineemiasse. Ja vastupidi, need, kellel on HLA, DR7 positiivne alleel, see just kui kaitseb krioglobulineemia teke eest. Ja ravialgoritm on täpselt samuti. Kõigepealt viiruse ravi, ehk põhjuse likvideerimine, siis selle lümboproliferatsiooni ravi ehk selle massilise antikehade tootmise takistamine ja lõpuks immuunkompleks haiguse ravi. Ja siin on ta skemaatiliselt toodud number 1, siis kõigepealt viiruse elimineerimine. See on kõige alus, et võib küll sümptomaatilist ravi teha, aga see kannab vähe vilja. Ja teiseks siis lümboproliferatsioon,
B-rakkude klonaalne vahamine, siin on eluaeg kasutatud keemiaravi tsüklofosfamiidi. Kuigi meil on tänapäeval palju võimsam ravim, selle jaoks bioloogiline ravim, monoklonaalne antikeha rituximab, mis on üliefektiivne. Meie oleme seda kasutanud, ta on tõesti üliefektiivne ravim sellises situatsioonis. Probleem on see, et tal ei ole ametlikku näidustust kryoglobulineemia puhul ja tegemist on kalli ravimiga. Ja kui meil on olemas juba need suured immuunkompleksid, siis kõige efektiivsem on neid välja lihtsalt kurnata vereringest ja selleks on ideaalne terapeutiline plasmavahetus. Kryoglobulineemial on A-kategooria tõenduspõhisus, üks väestest haigustest, mille puhul tõesti terapeutiline plasmavahetus on väga näidustatud ja väga raske ja rapiidse kulu puhul plasmavahetus teeb imet. Ja lõpuks siis see immuunkompleks haigus, ehk mis põhineb tegelikult kryoglobulineemilisel vaskuliidil, seal on siis kõik ka reumatoloogia valdkonda kuuluv arsenaal, immuunosupressioon, põletiku vastane ravi, NSAIDid, glükokortikosteroidid, igas raviskeemis. Nüüd kui arvestada C-hepatiiti, siis lihtsalt suuri doose peaks vältima. Aga tänapäeva vähemalt reumatoloogia läheb seda suunda, et võimalikult lühiaegselt ja võimalikult väikestes doosides tarvitada glükokortikosteroide, mis on väga efektiivsed küll, aga siiski väga toksilised ravimid. Siis kõik haigust modifitseerivad ravimid antreksaaniga peaks olema ettevaatlikuna, see on kõige hepatotoksilisem ja tegemist on meil ikkagi C-hepatiidiga. Terapeutilisest plasmavahetusest oli juttu. Ja väga efektiivne on kanda tugisukki, et ei tekiks jalgadel havandeid ja trofika häireid. Kiire ja agressiivse kuluga kryoglobulineemia, mis see võiks olla? Kiire agressiivne glomerulonefriit, soolevaskuliit, digitaalne kroosid, motoneuropaat, mis tõesti võib sageli väga järsku tekkida, väga kiirelt progresseeruda ja on üldiselt halva prognoosiga. Siin me teeme terapeutilist plasmavahetust teatud kindla skeemi järgi ja jällegi kõiki immunosupressiivsed ravimid on head, pulss, doosid ja valikravimiteks ikkagi tsüklofosfamiid ja rituximab, mis on siis bioloogiline ravim. Ja viimase slaidina nüüd oli juttu kõik, kuidas ravida ja kuidas see haigus kujuneb. Aga väga palju on asümptomaatilist kryoglobulineemiat, mis üldse mingit ravi ei vaja. Aga veel kord inimesi ei testita igapäevaselt kryoglobuliinide suhtes. Aga kui patsient on selline, kellel alalõpmat on käed-jalad lillakamad kui teistel, väljas lähevad nina ja lõug kohe lillaks või võiks mõelda või kellel on väga väljendunud livedo retikulaaris, et parem oleks teada, kas inimesel on kryoglobulineemia või mitte. Et kui hakkab mingi kliiniline pilt tekkima, eriti ähvardav on, kui hakkab mingi mononeuriit või mingi närvihalvatuse sümptomatoloogia väga kiiresti siis tegutseda. Ja ongi minu poolt kõik. Aitäh kuulemast!